Tuni-in ah sangnaupang, eite in ah ei sangnaupangte kum khat a pawi li vei a nei hi hang a, tua pawi li veite sungah a nihna ciang ah sangnaupang Khuado. A khatna pen bang hiam cih leh ei sangnaupangte i masuan khempeuh apna sang hon pawi. A nihna sangnaupang Khuado. A thum veina Pasian tawh thungetkhopna sangnaupang khempeuh sangnaupang thungetkhop pawi. A li veina i siate tungah lungdam kohna Kadawhna le sang tuah pawi. Ci-in ah Sia Kadawh le Ciausin pawi. Ci-in ah ei sangnaupangte li i neihna sungah tuni-in ah Pasian in ah tua nihna ciang hong tulpih hi. Tua pen ei sangnaupangte i neih hi-in ah, ei sangnaupang mi bup khempeuh i kum khat a ei tavuan hi ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah sangnaupang Khuado pawi. Nuntakna Thu Siangtho 111 a neu 6. Vantung pilna ngah ding a neu 6. Leitung mihingte pilna le vantung mite pilna kigamla ahih hangin, no leitung mihingte in zong ka thu phatak in hong zui le uh cin, vantung pilna na ngah ding uh hi. Tuni-in ah mihingte pilna le vantung mite pilna bangzah tan kigamta mah ta leh, Pasian in eite sungah vantung thu siangtho phatak in zui le hang vantung pilna hong pia ding ci-in ah amah i Pasian hong kamciam ngiat hi. Tua ahih manin ah tua hong kamciam pen eite i ngah nading kua hong paisak hiam cih leh Pasian Topa Pau Cin hong paisak in ah, zat mite hong paisak hi. Tuni-in vantung i ngah, vantung pilna i ngah nading ah bang hiam cih leh, Pasian in ah Kawlte pau in gen le hang, khat veivei ciang, kei bang Zo pau ah kammal ka theih loh khat veivei ciang tamzaw ci mai ni. Tua ciang ah, Kawl pau khawng khat veivei ciang hel leng nuam tua in ah, yoya yin ci mu cih gen nuam hiam? Yoya khat om a, yin ci mu khat om in ah, eite pen i zat ding in ah Pasian hong piak pen yin ci mu in ah yoya hong zangsak lo. A telciang Pasian pang ta e. Yoya hong nei hi leh, tanga tuana i pu i pate i a yoya gal a i sai teng khempeuh a phiat ding Pasian na ba Pau Cin a hong pai lo ding. Tua ahih manin ah Pasian in ei a ding ah yoya deih masa lo a, yin ci mu deih zaw cih kilang. Yoya cih tak ciangin tuni-in ah ei yoya, i nu i pa khat khel ta ding ah, a nu sun a pa sun in tua pen a nu i yoya, a pa i yoya a tate a cing. Tanglai in ah gal khat manin sa manin ah a in, gal le sa a in ah salu lamin, mihing kilamin, tua teng khempeuh tuni-in ah, tua yoya ngeina teng khempeuh pen Pasian Topa Pau Cin in tua yoya teng phiat in ah yin ci mu hong kalsuansak in. Lamna tuamtuam tuni-in ah eite na sangnaupangte, ka khawkhai zong, lamkui zong, eite i khuata lam ahi zong i lamnate pen yin ci mu hi a, tanglai a gal a i sa aihna lamna tuamtuamte pen tuni-in ah yoya hi a, tuni Pasian eite yoya tatsak lo in ah yin ci mu hong zangsak hi a, telciang Pasian pang ta hen. Eite zat ding le eite theih ding pen tuni-in ah yoya yin ci mu thei ding napi-in ah eite i zat ding pen tuni-in yin ci mu. Ahi hang tuni-in ah, nidang in ah tua lai khat hong ing baw ci-in ah gal a i sa aihna hong bang khat mite hong dong phial in ah a thu a theih ding hi a, i zat ding le i cin ding pen yin ci mu hi zaw hi. Tua hi-in ah Pasian in ah a Tapa Pau Cin eite yin ci mu zang ding in ah hong paisak a, telciang Pasian pang ta hen. Nidang lai in ah, yin ci mu tanga tuana i pu i pate nakpi tak in ah na nei. I pu i pate zat sungah yoya le yin ci mu tampi tak na dam in, yoya teng a hoih lo teng khempeuh Pasian Topa Pau Cin zat mi kamsangte in ah tua teng khempeuh hong paikhiatsak in ah a hoih yin ci mu, a hun tawh kituak a yin ci mu hong piangsak in. Yin ci mu cih pen khen le a ni kilamdang thei in ah, kipiang le thei in ah, yuya pen kipiang le thei lo hi. Gal a sa in ah hi ni ci le hang, a lu khat a sa khat hi ding hi a, ahi zong tuni in ah eite in ah i yuya khat pen kizang lo in, i zan lo hang i theihte sungah bang hiam cih leh bang, sahawm dan, tanute, a pute, sanggamte, thallote cih bangin ah a tuamtuam sahawm dante pen i yuya veve sung panin ah kithei bek a, tuate kizang lo. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in eite yuya zat ding sangin ah yingcing buhkhuk zat dingin ah hong deihsak zaw, telsiam Pasian thupha ta hen. Tuni in ah eite i tangah i lam a, khuno pawi i bawlna pen tanglai-a i pu i pate i yuya yingcing buh thei ding hi in ah, ahi hang i theih bek pen tuni in ah ei zat ding pen yingcing buh ci-in ah Pasian lam panin ah eite a dingin ah yingcing buh tawh makaih. Tua ahih manin ah ei sa naupangte sungah, mailam i nuntakna sungah, i masuan ah ei theih dingin ah nam nih om a i zat ding pen yingcing buh hi zaw hi cih pen mipi khempeuh in ah i tel ding deih hi. Ei sa naupangte sungah naupang lai hi mah bangin mailam nuntakna i masuan ah kumpi i hih ding thupi hi. Nuntakna cu siangtho sungah hausa lian i suak ding hi. Hausa lian hong suak ding hi a cihna hong hi. Tua ahih manin ah tuni in eite hausa lian i suah nadingin ah naupangte tungah hong ding hi. A masa pen in ah eite hausa lian i suah nading bang kisam pen hiam cih leh hun lamna. Mailam nuntakna mipil misiam i om phial zongin, i nuai-ate kong ahi zongin ah eite sungah tuni in ah bang hiam cih leh note sungah mipil tampi, ulian mi tampi hong om ding hi. Tua bangmah in ah nasep nei mihau tampi tak hong om ding hi. Om lo ding kici thei lo. Bang hiam cih leh Pasian in eite hong piak ding vantung pilna pen i neu a kipan i thalawh pen i gol dongah a kingah ding hi. Hun khat lai-in ah kumpipa tapa, kumpipa in ah tapa tampi tak nei hi. A tapa neu pen in ah, kei tangah kumpi ka suak zo diam, ka ute, ka naulawte i zah ta tam kumpi ka suak zo diam ci-in ah, bang ci dia, bodah phaya, amau i phaya zong hi. Ahi zong nang pen hih tengah kumpi suak kei ni cin, hih panin ah, tai 1000 le tai 200 bang kigamla, tua khua pai lecin tua tengah kumpi suak ni teh. Ahi zong tua khua na tun ma-in ah lampi ah, gam sung ahi zong mihingte i theih zawh loh dawi ahi zong a tuamtuamte i suksiat bawlsiatna thuak ding, tua teng na zawh khit leh kumpi suak ding hi teh. A van zong kingak takin a pai. A lawm a gual a nautangte tawh pai. A lawm a gual a nautangte tawh a pai khit tak ciang a gamlak a tun tak ciang bang hiam cih leh bilute in ah, dawite in ah, mi tuamtuam a kileih. A kileih tak ciang, an sai tuamtuam, zu sai tuamtuam a kileih, tua ciang a nautangte kha tuate a tamtam, i kei teng pen hoih lo hi, i masuan i tun mateng pai ding hi hang ci ci ta leh a lawmte ut zo lo. A paipih mite tua gam sungah dawite i khemna, kolgul khaukhihna, ahi lo zualna khaubual tawh kipelh zualna dah mi beibei in ah, a nam tuamtuamin sum le pai tawh zongin, nek le dawn tawh zongin ah, silh le ten tawh zongin ah, mihingte lungsim sungah i ngaihsut tampite khempeuh pen dawite in thei manin ah, sum le pai tawh, silh le ten tawh, nek le dawn tawh a vekpi in a banbanin ah a khem tak ciang mi tampi tak tua gam sungah bei in ah, a tawpna ciang tua mi ta kumpino ding pa suakta in ah, tua khua tun tak ciang a bilute a zawh manin ah tua tengah bilu kumpipa kum in ah khem zo lo ahih manin ah mipite in ah tua pa pen kumpi pia. Tuni in ah ka cih nopna bang hiam cih leh i sa naupangte sungah i sangkah ding pen kum 10 val hi a, tua kum 10 val sungah tuni in I masuan a kum 10 val sungah na zawh mateng tampi tak a masa pen in ei sungah a om thei pen bang hiam cih leh cinatna le sum le pai hi pen. I cinat ciangin ah i lungkia, sum i neih loh tak ciangin ah i lungkia. I nu i pate kiang i cih hang a la lo a zong den kei, sil le ten khat gen le hang den kei. Sum le pai khat gen le hang i sum i pai ding om lo. Ci-in ah i neu lai-in ah nu le pate i haksatna en theihpih khol lo ahih man ei kisam le i gen tak ciang amau nakpi takin ah hong tai lo. Ei tuate khempeuh thuak zo lo in phamawh lo hi. Nu le pa kisamna pen nang na pulak ding amau tau ni a, amau a neih loh pen hong pulak ding amau tau ni le, ahi zongin ah khat second a neih loh pen hong pia nuam lo hi lo in ah, na pilna, na zonna, na kalsuan laitakin ah hong pia nuam lo hi lo in ah, hong piak ding a neih loh laitakin ah, laisimna, thadah itna nei tuan ken. Na masuan ah kum 10 bang na thuak ding tua, na sip ding, na lampi tampi tak in ah, tua kum 10 val pen haksatna le lunggimna na neih zahzah tawh hanciam zaw lecin, na masuan ah nang pen mi haus, mi nuamsa, mipil misiam suak zaw ding hi, telsiam Pasian pang ta hen. Pilna na neih kei leh mite khut nuai a om ding. Pilna na neih kei leh mite tawh kibatna semin khua ul khua sa na kai a na zong ding hi. Tu laitakin tua mi khua ul khua sa kai a semte sang a gei a tutu a a en hithiatte, a nasep uh kibang khol lo napi-in a khasum uh a ente tam zaw lai. Gim a tawl a nasemte sangin ah gim lo tawl lo a a sem a bawlte, a pilna zon kum 10 val a thalawh, haksa pi a a thalawh manin ah a nek uh tak ciangin ah ol taka a nek kha uh hi. Kum 10 val sungah haksa pi a a thalawh nuam lote kum 10 hong cin khit ciang nuntakna hong zon tak ciang a nuntakna sungah haksat cihna kihaksa hi, a telsiam Pasian pang ta hen. Tua hi tuni-in ah no na neu lai un ah, pilna na zon lai un ah, haksatna khempeuh pen kum 10 val ciang tak hi a, na kum 10 val khit ciangin na thuak ding uh gimna pen kum 15, kum 18 ciang bang hi leh tua tungsia na sih loh haksatna gimna na thuak uh tam zaw hi. Tua ahih manin ah na thuak uh gimna kum 10 val ciang piang pen haksapi man thuak lo in, kum tampi na thuakna uh a ol zaw ding ah, kum 10 val sung thuak phot un la, kum 10 val sung na thuak nop kei bua leh kum 20 tungsia haksatna tampi thuak zaw ding teh. A telsiam Pasian pang ta hen. Tua ahih manin ah i neu lai mah in ah kum 10 val i thuak ding gimna pen kum 40 val, kum 30 val i thuak sangin ah kum 20 ciang gimna thuak le hang a cian lai nuntakna sungah i tawldam zaw hi ci-in ah tuni Pasian thu tawh thamna tua ka nei.